Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭṭhānapāḷi, Kusalattika, Paññāvāda, Paccayānuloma, Vibhaṅgavāda. Hetupaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Akusalahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Vipākābyākatā kiriyā abyākatahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākatā hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ paccavekkhanti, odānaṃ paccavekkhanti. Sikkhā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ paccavekkhanti. Sikkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittassamiṃ kessacittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ, viññāṇañcāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ, nevasaññānāsaññāyatanaṃ kusalassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalā khandhā iddhībhidā ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpagamañāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇāni āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Jhāne parihīne vipadisārissa domanassaṃ uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā maggā uditvā maggaṃ paccavekkhanti. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhanti. Kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena kusalacittasmiṃ kissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā kusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Kusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāya kusalaṃ viññāṇañcāya vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāya kusalaṃ nevasaññānāsaññāya vipākassa ca kiriyassa ca ārammaṇapaccayena paccayo. Kusalakhandhassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathakimbhukañāṇassa nakkhattasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Rāgaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Diṭṭhiṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vicikicchaṃ ārabbha vicikicchā uppajjati, diṭṭhi uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Domanassaṃ ārabbha domanassaṃ uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhāpi ne kilese paccavekkhanti, vekkhampi te kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ kissa cittaṃ jānanti. Akusalakhandhassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākamphukañāṇassa nakkhattasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahāpi ne kilese paccavekkhanti, pubbe samudāciṇṇe kilese jānāti. Akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Cetopariyañāṇena akusalacittasmiṃ kissa cittaṃ jānāti. Sekkhā vā puthujjanā vā akusalaṃ niccato dukkhato anattato vipassanti. Kusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalaṃ āsādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Akusale nirodhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Akusalakhandhassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākamphukañāṇassa nakkhattasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaphalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Arahā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākābyākate kiriyābyākate khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, jivhāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena vipākābyākata kiriyābyākata cittasmiṃ kissa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanakariyā viññāṇañcāyatanakariyā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanakariyā nevasaññānāsaññāyatanakariyā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhapaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ gotaro pussa odānassa maggassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vippassanti. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākā byākate kariyā byākate khandhe aniccato dukkhato anattato vippassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Cetopariyāyañāṇena vipākabyākatakariyā byākatacetasmiṃ kissa cittaṃ jānanti. Abyākatakkhandhā iddhībhisaṅkhātañāṇassa cetopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatasaññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ pasādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākā byākate kariyā byākate khandhe pasādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Adhipatipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhā gotarūpaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sekkhā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati. Kusalādhipati sampayuttakānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati: Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā pasādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā pasādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā pasādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Arahā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati. Kusalādhipati cetosamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Kusalādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati: Rāgaṃ garuṃ katvā pasādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sahajātādhipati akusalādhipati saṃyuttakanākhandhānādhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati akusalādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānādhipati paccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati akusalādhipati saṃyuttakanākhandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānādhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo byākatassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati arahapphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaphalassa adhipati paccayena paccayo, sahajātādhipati vipākabyākatā kiriyābyākatādhipati saṃyuttakanākhandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānādhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati sikkhāphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānagottarūpassa vuṭṭhānassa maggassa adhipati paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipati paccayena paccayo, ārammaṇādhipati cakkhuṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe votthuṃ vipākabyākate kiriyābyākate khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarapaccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhūmaggassa vuṭṭhānamaggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anuloma sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāna kusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaphalasamapattiyā nirodhā vuṭṭhānassa nevasaññānāsaññāna kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ vuṭṭhānassa gotrabhūmaggassa vuṭṭhānamaggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ uṭṭhānassa maggo phalassa nulomasikhāya phalasamāpattiyā nirodhā hotha. Tassa nevasaññānāsaññāya kusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ uṭṭhānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ uṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā hotha. Tassa nevasaññānāsaññāya kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tillānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tillānaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemabahudaṃ dvinamabahudaṇṇaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvinamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvinamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvinamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dvemahābhūtā dvinamahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattārūpānaṃ upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalākhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalākhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ vatthussa ca aññamaññapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa aññamaññapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalākhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho, tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa nissayapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa nissayapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ upaṭṭharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Kusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa nissayapaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Akusalakhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā udetvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Sikkhā gotrabhuṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Odānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhā maggā udetvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Anantarūpanissayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odāna maggassa upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ deti sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Jhānaṃ uppādeti vipassanaṃ uppādeti maggaṃ uppādeti abhiññāṃ uppādeti samāpattiṃ uppādeti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa jhānassa parikamma paṭhamassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa jhānassa parikamma dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa jhānassa parikamma tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catuttassa jhānassa parikamma catuttassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanassa parikamma ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanassa parikamma viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanassa parikamma ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Nevasaññānāsaññāyatanassa parikamma nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyaṃ jhānaṃ tatiyassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyaṃ jhānaṃ catuttassa jhānassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthaṃ jhānaṃ ākāsānañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ ākiñcaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbassa cakkhussa parikamma dibbassa cakkhussa upanissayapaccayena paccayo. Dibbāya sotadhātuyā parikamma dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇassa parikamma iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇassa parikamma cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇassa parikamma pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupakañāṇassa parikamma yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Anāgatasaññāṇassa parikamma anāgatasaññāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Dibbacakkhu dibbāya sotadhātuyā upanissayapaccayena paccayo. Dibbasotadhātu iddhividhañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Iddhividhañāṇaṃ cetopariyañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Cetopariyañāṇaṃ pubbenivāsānussatiñāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Pubbenivāsānussatiñāṇaṃ yathākammupakañāṇassa upanissayapaccayena paccayo. Yathākammupāka ñāṇaṃ anāgatasaññānassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamassa maggassa parikammaṃ paṭhamassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyassa maggassa parikammaṃ dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyassa maggassa parikammaṃ tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Catutthassa maggassa parikammaṃ catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Paṭhamo maggo dutiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Dutiyo maggo tatiyassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Tatiyo maggo catutthassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Sikkhamaggaṃ upanissāya anupannaṃ samāpatti uppādinti, uppannaṃ samāpajjanti, saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo sikkhānaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, nirodhapaṭisambhidāya, paṭipānapaṭisambhidāya, ṭhānaṭṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetha, uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhitvā jhānaṃ garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pakatūpanissayo: Saddhaṃ upanissāya mānaṃ jhāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya mānaṃ jhāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: arahā maggā vuṭṭhitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Anantarūpanissayo: kusalaṃ vuṭṭhānassa maggo phalassa anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā nirodhā vuṭṭhaṃ tassa nevasaññānāsaññāna kusalaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: Saddhaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanissāya attānaṃ ātāpeti paritāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā maggaṃ upanissāya anupannaṃ kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannaṃ samāpajjati, saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo arahato atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, nirodhapaṭisambhidāya, paṭipānapaṭisambhidāya, ṭhānaṭṭhānakusalassa upanissayapaccayena paccayo. Maggo phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo: rāgaṃ garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ garuṃ katvā āsādeti abhinandati, taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo: purimā purimā akusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo: rāgaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, ādīnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisunaṃ bhaṇati, pharusaṃ bhaṇati, samphappalāpati, Sandhi chedati nilopaṃ harati ekakālikaṃ karoti paripanti tiṭṭhati paradhānaṃ gacchati gāmagataṃ karoti nigamagataṃ karoti mātaraṃ jīvitā voropeti pitaraṃ jīvitā voropeti arhantaṃ jīvitā voropeti duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti saṅkappitati. Dosaṃ upanissāya mohaṃ upanissāya mānaṃ upanissāya diṭṭhiṃ upanissāya paṭṭhānaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati saṅkappitati. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā. Rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipātā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Pāṇātipātā adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pisuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Adinnādānaṃ adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa saṅkhittaṃ micchādiṭṭhiyā pāṇātipātassa upanissayapaccayena paccayo. Cakkaṃ bandhitabbaṃ. Kāmesu micchācāro musāvādo pisuṇā vācā pharusā vācā samphappalāpo avijjā byāpādo micchādiṭṭhi micchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Micchādiṭṭhi pāṇātipātassa adinnādānassa kāmesu micchācārassa musāvādassa pisuṇāya vācāya pharusāya vācāya samphappalāpassa avijjāya byāpādassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Mātugātikammaṃ pitugātikammassa upanissaya arahantagātikammassa virūpattakammassa saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Pitugātikammaṃ pitugātikammassa arahantagātikammassa virūpattakammassa saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhiyā mātugātikammassa upanissayapaccayena paccayo. Arahantagātikammaṃ arahantagātikammassa virūpattakammassa virūpattakammaṃ virūpattakammassa saṅkhappitakammaṃ saṅkhappitakammassa nittamicchādiṭṭhi nittamicchādiṭṭhiyā upanissayapaccayena paccayo. Nittamicchādiṭṭhi mātugātikammassa upanissaya arahantagātikammassa virūpattakammassa saṅkhappitakammassa upanissayapaccayena paccayo. Cakkaṃ kātabbaṃ. Akusalo dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo pakattupanissayo. Rāgaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Pāṇaṃ hantvā tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. Adinnaṃ ādiccetva, musā panitvā, pisuṇaṃ panitvā, pharusaṃ panitvā, samphappalapitvā, sandhiṃ chedetvā, nilopaṃ haritvā, ekakālikaṃ karitvā, paripanti ṭhatvā, paradhāraṃ gantvā, gāmagataṃ karitvā, nigamagataṃ karitvā, tassa paṭighātatthāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti. mātaraṃ jīvitā voropetva tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Pitaraṃ jīvitā voropetva arahantaṃ jīvitā voropetva duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādetvā saṅghaṃ bhedehitvā tassa paṭighātathāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, anantarūpanissayo. Akusalaṃ vuṭṭhānassa upanissayapaccayena paccayo, pakatūpanissayo. Rāgaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti parittāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhipattanaṃ upanissāya attānaṃ ātappeti parittāpeti pariyettimūlakaṃ dukkhaṃ paccanubhoti. Rāgo doso moho māno diṭṭhipattanā kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Akusalaṃ kammaṃ vipākassa upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo, ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Arahaphalaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati, nibbānaphalaṃ upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Purimā purimā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākā abyākatānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Bhaviṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ vuṭṭhānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhavuṭṭhaṃ, tassa nevasaññānāsaññāyana-kiriyaṃ phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Utu kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Bhojanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Phalasamāpatti kāyikassa sukhassa upanissayapaccayena paccayo. Arahā kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya anuppannā kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannā samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya anuppannā kiriyāsamāpatti uppādeti, uppannā samāpajjati. Saṅkhāre aniccato dukkhato anattato vipassati. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo. Sikkhāpadaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānagātarūpassa vuṭṭhānassa maggassa upanissayapaccayena paccayo. Anantarūpanissayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpatti uppādeti. Kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathakammaṃ karoti, jhānaṃ uppādeti, vipassanaṃ uppādeti, maggaṃ uppādeti, abhiññāṃ uppādeti, samāpatti uppādeti. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya upanissayapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Ārammaṇūpanissayo cakkhuṃ karuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu vipāke abyākate karīye abyākate khandhe karuṃ katvā asādeti abhinandati, taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anantarūpanissayo āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Pakatūpanissayo kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, ādīnaṃ ādiyati, musā bhaṇati, pisūnaṃ bhaṇati, parusaṃ bhaṇati, samphaṃ palāpati, santī chettati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paripaṇḍe tiṭṭhati, parādāraṃ gacchati, kāmāgataṃ karoti, nikkāmagataṃ karoti, mātaraṃ jīvitā voropeti, pitaraṃ jīvitā voropeti, arahantaṃ jīvitā voropeti, duṭṭhena cittena tathāgatassa lohitaṃ uppādeti, saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅkhittaṃ saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅkhittaṃ saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanam senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā patthanāya upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ ārabbha cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vipassati, sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇassa, gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, rasāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthuvipākābyākatānaṃ karīyābyākatānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassanti. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthupurejātaṃ. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ asādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ ceva kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu assādeti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthu purejātaṃ vatthu, akusalānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo, pacchājātā vipākā, abyākatā kiriyā, abyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo, āsevanapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo, anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odanassa, gotrabhummaggassa odanamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo, purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo, abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo, purimā purimā kiriyā abyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyā abyākatānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo, kammapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo, kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo, sahajātā nānākhaṇikā, sahajātā kusalā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, nānākhaṇikā kusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo, kusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa kammapaccayena paccayo, akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo, sahajātā nānākhaṇikā, sahajātā akusalā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, nānākhaṇikā akusalā cetanā vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo, akusalā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa kammapaccayena paccayo, vipākā abyākatā kiriyā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo, cetanāvatthussaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vipākapaccayena paccayo, vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, tayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo, khandhāvatthussaṃ vipākapaccayena paccayo. āhārapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Kusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhāracittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Akusalāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Vipākabyākatakiriyā byākataāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākataāhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Iriyapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ iriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa iriyapaccayena paccayo. Kusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa iriyapaccayena paccayo. Akusalāiriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa iriyapaccayena paccayo. Vipākabyākatakkiriyābyākatairiyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākatairiyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa iriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇassa, ghānindriyaṃ ghānaviññāṇassa, jivhindriyaṃ jivhāviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa iriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ iriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Kusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni jhānaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Akusalāni cānekāni saṃyuttakānakkhandānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānañca jhānapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni cānekāni saṃyuttakānakkhandānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatāni cānekāni saṃyuttakānakkhandānaṃ katattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Kusalāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Akusalāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Vipākā abyākatāni kiriyā abyākatāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatāni maggaṅgāni saṃyuttakānakkhandānaṃ katattā ca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Vipākā abyākato kiriyā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sampayuttapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākatā khandhā katattā rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhā vatthussa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyānaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu vipākabyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā vipākabyākatā kiriyābyākatā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā kusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā akusalā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ iriyaṃ. Sahajāto vipākabyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhā vatthussa atthipaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ katattā rūpānaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bāhiyyaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa atthipaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtagattatārūpānaṃ uppādārūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pure jātaṃ āraha cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassati. Tiṇṇannā cakkhunā rūpaṃ passati, tevāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇassa, ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇassa, jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi paccayena paccayo. Vatthuvipakārādyagatānaṃ kiriyādyagatānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā vipākārādyakatā kiriyādyakatā khandhā pure jātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatattarūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Pure jātaṃ sekkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vipassanti. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu aniccato dukkhato anattato vipassanti. Tiṇṇannā cakkhunā rūpaṃ passanti, tevāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti. Vatthu kusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Pure jātaṃ cakkhuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthu assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Vatthu akusalānaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā kusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto kusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ eriyaṃ. Sahajātā kusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātā kusalā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattarūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā akusalassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto akusalo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Dvayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthi paccayena paccayo. Dvikhandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthi paccayena paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammā abyākatassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ eriyaṃ. Sahajātā akusalā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Pacchājātā akusalā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattarūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa natthi paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ natthi paccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathānantarapaccayaṃ evaṃ vittharetabbaṃ. Vigatapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa vigatapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ vigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā anantarapaccayaṃ, evaṃ vittharetabbaṃ. Avigatapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa avigatapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa avigatapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ yathā atthipaccayaṃ, evaṃ vittharetabbaṃ. Paññāvārassa vibhaṅgo. Sādhu, sādhu, sādhu.